Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel gue, Adit Senja. Di sini gue akan mengunboxing teko ajaib. Ini saya dapat paket dari Tokopedia. Isinya teko aja. Oke, mari kita buka. Kali aja ada gini dulu, syukur-syukur bisa dikasih satu permintaan. Kita buka ya. Gimana nih? Secepat kita buka. Isinya apaan itu? Teko ajaib dulu. Oke, kita coba keluar gini apa enggak. Kita gosok-gosok sambil baca Bismillahirrahmanirrahim. Gak keluar, piye iki? Ditipu aku. Kita coba ya. Bismillahirrahmanirrahim. Weh, minta apa? Musik. Oke. Gak pengen minta yang lain? Enggak, ini aja. Cerdas.